Таргъу тавну бетинде орунлашгъан буруннгъу бай тарихи булангъы Таргъу, Кякъулай, Албиркент, Къумукъ юртланы жамиятлары денгиз бойгъа ювукъ Къараман авлакъларында ол гюнлерде жыйылгъан эди. Жыйылмакъны да мурады 1944-нчю йылны апрель айында гючден Дагъыстанны темиркъазыкъ боюна, Хасавюрт районгъа гёчюрюлген уьч де жамиятны бугюнге чечилмеген масъалаларын арагъа чыгъарып, Дагъыстан Республиканы Президентини атына чакъырыв кагъыз къабул этмек ва халкъны бирлешдирмек, сыкълашдырмакъ, олай да уллу аталарыны атындан мавлет охутуп, садагъаларын этмек. Булай чараны оьтгермекни себеби де, муна эки-уьч жуманы узагъында Къараман топуракъларында Чёрные камни деген ерде уьч де Таргъу, Кякъулай, Албиркент юртланы жагьиллери, бирлери агьлюлери, бирлери гиччи яшлары да булан бирге гечеси-гюню булан авлакъларда токътайгъаны. Шо гюн, апрель айны 28-инде, Таргъу Къараманда Таргъу, Кякъулай, Албиркент юртланы жамиятларыны вакиллеринден къайры, оьзге Хасавюрт, Буйнакск, Къарабудагъгент, Бабаюрт, Къумторкъали, Къызылюрт, Къаягент районлардан къумукъ юртланы жамиятларыны вакиллери де гелип, оьзлени ортакъчылыгъын болдурду ва ону сиптечилерин якълап сёйледилер. Шунда бизин мурадыбыз, бар затыбыз, дертибиз язылгъан шунда. Топуракъларыбызда, районубузда. Бугюн, гёресиз, бизин тарихибиз башлана бир уллу шамхальство, государстводан. Бугюн бизин жамиятларыбызны бир затгъа ихтияры ёкъ. Бизин бар да ихтиярларыбызны гьукумат оьзлеге алып, бизге де, нечик айта, ихтиярсыз къоюп къойгъан бизин. Бир затгъа ихтиярыбыз ёкъ. Шо себепден бизин жыйылмакъны мурады шунда. Шу топуракълагъа чыкъмакъ себеби болду жагьил яшларыбыздан. Аллагь рази болсун булагъа. Закон булан гёре къайтармагъа борч бугюн гьукуматгъа, жамиятларыбызгъа. Согласно 131-му закону, за каждой общественностью должны закрепиться их исторические, этнические земли. Бу сагьат бизин жамиятларыбызны атында шу топуракъларыбызгъа, колхоз топуракълагъа даимликге, есиликге берилген шу топуракълар. Тек бизден ихтиярсыз, бизин жамиятлагъа да сорамайлы, шунда гьакимиятдагъы шу бизин башын тутгъанлар, шолар оьзлеге бёлюп айлана шу топуракъланы. Бугюн шу бизин жамиятларыбыз токъташагъан зат, шундан бир къарар чыгъарып, президентге йиберме сюебиз. Чыгъып сёйлегенлер бары да биринден алып бири дегенлей, бир ойну, бир пикруну яны тутуп сёйледилер. Демек, 50-60 йылланы узагъында уьч де юртну халкъыны оьз ана топурагъына байлавлу масъалаларыны айланасында къыйынлы гьаллагъа тарып, гьакимлер булан да, ругьаний идараланы башчылары булан да, артдагъы йылларда Хизри Шихсаитов, Магьамматсолтан Магьамматов, Дагъыстан Республиканы гьалиги президенти Магьамматсалам Магьамматов, Дагъыстандан Москвагъа барып, Россия Федерацияны Жамият палатасыны члени Максим Шевченко булан да ёлукъгъаны, тек даимли къоллавгъа, есликге 1934-нчю йылда пачалыкъ акт булан язылып берилген топуракъланы гьалиге ерли къайтарып болмайгъаны гьакъда хабарладылар. Шу уьч де юртну масъаласы 42-нчи, 44-нчю йылда 12-нчи апрельде милицияланы гелтирип, къатын-къызланы, яшланы, къартлыкъланы йылатып, эркеклени юреклерин де бузуп, барын да юклеп, бир затын къолуна алмагъа къоймай, чыгъарып берген, чыгъышлар гетген юртлагъа. Насильственно депортация, фактически шу репрессия. Гьали шолар гетип, эки жумадан сонг 12 мингден артыкъ гектарлары болгъан бары да емиш бавлары, юзюм бавлары, чачыв авлакълары, туварлар салагъан пастбищалары. Эки жумадан сонг барын да оьрден таба къотаруп, шолагъа пайлагъан. Бары мал-матагьын да, ойлашып къарагъыз, янгыз Таргъуну болгъан уьч колхозун миллионер передовой, процветающий. Бир колхозну ичинде нече мал-матагь бола, техника, транспорт, фермалар, индырлар, башгъа тюрлю зат. Бары затдан да магьрюм де къоюп, уьй-эшигин де, мал-матагьын да къоюп гетди. Сонг мычыгъышлар къайтгъан заманда гелип, бузулгъан, ярты бузулгъан уьйлерини ичинде резервацияда йимик гелип, тав-ташны арасында къалды, бош къоллары да булан. Гьали шо замандан бери шунда юрюле, заман-заманда, совет гьукумат заманында булай айтып да, этип де болмай эди. Гьали арт вакътилерде уже айтып да бола, этип де бола, законлар да бар, къыямат гюнче бизге къол береген, оьзюбюзню масъалаларыбызны чечмеге. Дагъыстанны Конституциясындан башлап, 5-нчи статьядан 5-нчи статья Российский Федерацияны Конституциясындан башлап ахырына ерли кёп яны, ярты яны бизин яныбызда законланы. Международный организацияларда кёп затлар бар бизин яныбызда тутагъан. Закон о земле, Кодекс о земле, Международная декларация прав человека и народов, Конвенция коренных народов, кёп затлар бар. Федеральный закон 131 о местном самоуправлении. Шо законлар бары да бизин яныбызны тута, тек не этесен, гьукуматны башын тутгъанлар барысы да табан тиреп, шо законланы да бузуп, оьзлери сюйген затны этип тура. Къолубузда ата документлерибиз бар. Исторический документлерибиз бар. Бирев де шону отменить этип де болмай, отменить этме ихтияры да ёкъ, аз этме ихтияры да ёкъ, кёп этме ихтияры бар. Барайыкъ Авар районгъа. Авар районуна федеральный войскагъа 60 гектар ер бер деген заманда Путинни чакъырды. Федеральный, Путинни чакъырды аварлар Ботлихге. Ер тилеген заманда, 60 гектар ер бер деген заманда, под Москвой 60 гектар ер бер магъа, биз беребиз сагъа мунда Ботлихде ер деди. Или акъчасын бер деди. Акъча да берди, бар затын, бар условиясын этди. Неге деп айтсанг, законну биз бу къыйынгъа тарыгъанбыз биз. Законну билмейбиз. Законну артын алып айланмайбыз. Законну билегенлеге сорамайбыз. Эй, халкъ, нечик этейик деп. Муна мен боламан айтып, муна бизин алимлерибиз тарыгъы проблеманы решать этди Атабаев. Атабаевни ихтияры бар тарыгъы проблеманы решать этмеге. Къазанышдан, то есть Зайналов Шамил тарыгъы проблема, Чакъулай проблеманы решать этди. Ондан Къарабудагъгентден сала Бийбулатов Алимурза Къарабудагъгентден гелип тарыгъы миллетни масъаласын решать этди. Олай нечелер. Къайсын бирин айтайым муну? Неге биз юхлап тургъангъа? Эгер де шуну биз юхламагъан бусакъ, Аллагь чыкъгъандайым шуну тербенмей токътагъан бусакъ, бу масъала решать этилмеди. Гелтирип бир халкъны уьстюне башгъа халкъны салып къойса таптамагъа, сонг къавгъа болмаймы да? Къавгъа болмай не бола да сонг? Есине къолламай буса чыгъарып, я уьюнге, абзарынга гелтирип, башгъа халкъны сен къонакъ ала, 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 ала туруп толгъан заманда сагъа абзардан чыкъ, чыкъ деп айтагъан кюй бола чы бу сагьат. Шолай бола чы. Тапталдыкъ чы. Сонг гьали тавда, тавда олар бар деп, биз къайда, денгизге тёгюлюп гетейикми да? Къайда барайыкъ да биз? Сала таву къумукъланыки болгъан, Сала таву. Гюммет район къумукъланыки болгъан. Шондан йылыша, йылыша, йылыша денгиз ягъагъа гелгенбиз. Гьали къайда барайыкъ? Дагъы барма ер ёкъ чу. У нас вот маленький посёлок Тарки. В одном дворе живут пять-шесть семьи. Жить негде. Например, я вот должна женить своего мальчика. А мне вот пускай с Москвы будут, придут, проверят. Мне прийти, заходить, комнаты нету. В одном дворе живём четыре семьи. Пусть проверяют, пусть добивают, мы хотим добиваться своего. Пусть придут комиссия, пусть придут власти. Пусть дают наши места нашим людям. У нас тоже внуки, у меня пять-шесть внуков. Где они должны завтра, послезавтра вырастут, жить? Бугюн Таргъу, Кахулай, Албёрюгент жамиятлардан башгъа кёбюсю хоншу юртлардагъы, хоншу районлардагъы жамиятларны вакиллерини жыйыны бугюн оьтгерилген Къараман авлакъда. Мунда салынгъан аслу масъала 1944-нчю йылда уьч де юртну, беш де оьзюню уллу Дагъыстангъа айтылгъан колхозлары булан мычыгъышланы юртларына гёчюрген сонг, бу юртлар топуракъларсыз къалды. 1957-нчи йылда къайтып гелип, Дагъыстан обком партии, правительствогъа кёп чакъырывлар болду, делегациялар болду. Тек шо заман, шу заман уьч де юрт топуракъларсыз къалгъан кюйде, уьч де жамият, колхозлар бузулду. Колхозланы майшаты о мычыгъыш юртларда къалды. Гьукуматны ягъындан шо къайтарып гёчюргенде бир къарар да чыгъармай, шу юртлар къайтып гелип, бузулгъан юртларына гирип, шо топуракъсыз къалгъан кюйде гюн сайын юртланы гьалы къыйын болса тюгюл эсе, тынчлыкъ ёкъ. Неге тюгюл, Таргъу-Тавну топуракълары, Таргъу-Тавну бетлери сатылып тура. Бирлери лесхоз булан берилген, арендагъа берилген, ижарагъа берилген. Бирлери зелёнкалар булан частный адамлагъа пайлангъан. Шолай уллу талавур болуп тура. Ондан башгъа да, бу Таргъу къараманына, бу авлакъларда Анжидан Сулакъгъа ерли бу авлакъларда къалгъан-къулгъан бу уьч де жамиятны топуракълары пайланып, приватизация болуп битип тура. Шону жыйылмакъны маънасы, бир уллу маънасы бар шунда. Биз оьзюбюз де билмей къалгъанбыз шунда Аллагьу Таала бизин тартып гийирген кююн. Гьали англама башлай турабыз, халкъны гёрюп, ишни, о затны, бу затны. 1605-нчи йылда шунда Таргъулу Чопанны уланы Солтанмут деп болгъан. Бек гючлю шунда дав юрюлген, шунда, шу топуракъда именно. Хыйлы шагьит болгъан адамлар бар. Именно шу бизин ватаныбызны болмакълыгъын решаться этилине болгъан шо гюн вопросун. Шо гюн, шо заманда шо масъаланы чечмеген буса, бугюн жыйылма да жыйылмажакъ эдик. Гьали бугюн жыйылгъанбыз, бугюн де шо масъала. Болажагъымы, болмажагъымы бизин гележегибизни. Шонча да шолай исторический момент. Ондан къайры шо вакътиде апрельни 28-инде къаршы болгъан шо гюн. Бугюн иш этип де этмейми шу? Именно бугюн де 28-и къаршы геле шо мавлетни де гюню шу. Просто бир ажайып иш. О саялы шунда биз уьч де жамаатны совети, шу жамаатны, молодёжьну сёзюн тутайыкъ деп гиргенбиз шунда. Шуланы гьали болгъунча сёзю тутулмагъан, гьали сама жамаатны сёзюн тутайыкъ деп, шу гьукуматны алдында да салмагъа мекенли вопросну шуланы чечмек учун. Бугюн биз 20 йылдан да кёп бола, демократия гелгенден берли язып турабыз президентге де, правительствогъа да, барына да. Шо башгъа бизин Дагъыстан къардаш халкъларыбызгъа этеген къарарны бизин жамаатлагъа да этсин. Есилигибизни бизин ата топуракъларыбызгъа токъташдыр деген кюйде. Шо мурадыбыз булан чыкъгъанбыз шунда, ортакъчылыкъ этеген шунда биргине-бир жамаатыбыз. Жагьиллерибиз. Къайсы юртдан жамаат? Жамаатлары Таргъу, Кахулай, Албиргентни жамаатлары шунда. Шунда жагьил яшларыбыз бизге айта: «Я уллулар, сиз 20 йыл бола язып турагъаныгъыз кагъызланы, биз де сизге къарамай, бир де сизин уже санна этмей, таманыгъыз, бираз иш сама чыгъарайыкъ», — деген кюйде оьзюбюз барып, есилигибизни ата топурагъыбызгъа оьзюбюз токъташдырайыкъ. Алып лопаткада, нече де бел алып, тырнавуч алып чачайыкъ, ишлетейик. Не этемсек де къоллап гёрсетейик биз еси экенибизни деп. Биз бугюн бу иш булан битдирип къоймагъа да сюймейбиз. Биз шунда, Аллагь буюрса, къурулуп жамаат къурумуна комиссия, комиссия деймиз. Шону булан биз билебиз, бир гюн булан бугюн чечип болмай муну, 70 йыл этинип турагъан. 57-нчи йылдан берли къайтарышма тарыгъы бу топуракъланы бизин жамаатгъа есилигин салмагъа. Шо себепден бизин мурадыбыз бугюн комиссия къурдуртмагъа на правительственный уровне. Шо комиссия булан шу жамаатны вакиллери де къошулуп ишлегенде. Гёрсетейик кемчиликлерибизни, правительствобуз къарасын, айтсын нечик оьтгерме тарыгъын шону. Биз сюебиз бизин бары да жамаатлар тюз англасын. Биз шунда миллет масъаланы да гётермейбиз. Биз гётеребиз оьзюбюзню ата топуракъларыбызгъа жамаатлыгъыбызны есилигин токъташдырмагъа. Бизин жамаатны арасында къумукълардыр. Шо саялы башгъа миллетни де чыгъарып авзундан алмайбыз бир зат да, беригиз деп де айтмайбыз оларыкин. Тек бизинкиге есилигибизни токъташдырып, ихтиярыбызны да къолубузгъа бер дейбиз. Гьукумат борчлу бугюн гьар жамаатгъа шо ишни этме, есилигин къолуна токътатма. Шо мурат булан чыкъгъанбыз. Ахырында хас къарар, Дагъыстан Республиканы Президентини атына чакъырыв къабул этилинди. Бугюн этилген обращение бу бола Медведев, гьалиги президент, гьали болма тарыкъ президент Владимир Владимирович Путин атына, Дагъыстанны президенти, Дагъыстанны правительствосуна. Бу жамият айтагъан ёллары бу масъаланы чечмеге. Чечме сюйсе, ону кёп ёллары бар. Тек бизин ата-бабалардан гелген законлагъа гёре нечик чечме тарыкъ, жамиятлар бир къарар чыгъарма тарыкъ, шу тюз болажакъ деп. Неге тюгюл, мунда къайтып о 90-нчы йыллардагъы йимик жамиятланы айтып, алдатып турмагъа дагъы заман ёкъ. Бу масъалагъа республиканы гьакимияты тергев берир ва тийишли къарарлар къабул этип, четим гьалгъа салмай, шу гьалдан пайдалы ва тюз чыгъар деп умут этебиз. Чыгъып сёйлевлерден сонг, жыйылгъанлар тюш намаз да къылып, уллу аталарыны атындан мавлет де охуп, садагъаларын да этдилер. Аллагь къабул этсин.